zahlala ingahlehli umva ungibafaza bafuna imfiphi nyathi befuna imbabala athi uprofesa Abner Nyamenge UCT ndinoqhubu nje ndiyaqaqanjelwa ezamabhatyi uphina Mfondini kuba ndiyakugqibela ntlandlolo sisithi abantu mababuyele emholeni khawusondele etholo leduna nantsi indoda iphinde amagama esasiwacengceleza phakama zamabhatyi kuba uyafunwa ngumkhulumathe ambulala yena umfonohowo bathi bamgqibile wasisithunzela esihamba phakathi kwabantu zaqamba ngaye ezinye iimvumi zaduma zaphumelela wasala yena esitikafu kunye nehagu nangani usabambicane njena wathi akho mntu kodwa kwayena iinkomo zinyathela phezu kwesifuba sakhe zityinga emadoda umhlaba unanceba kukho umprofeti uzinceba mhambi wakukhambi emthatha kambe mkhulumathe uyandithunuka futhi mandijosofanayo ndicela urarhele ndizithwala ntloko izandla ndisibethe esirhazula umbilini ndizibuza ukuba uthixo ukhona nyanina xa ilizwe lilawulwa ngabathakathi kanti ithini nayona imbongi yasemthatha amadoda khawuthathe kwethini khawuthethe nawo sikuva mani ndingatyebe nambyazana mangangengambyazikwasanina salathuthale ngumlambo angajiya izizwe zanamhlasela zitshabalala mbuyekezwa mawethu kanimanyane namhlanje konakala kanikhangeleni bachaphazeka kukufa kwelilizwe nalaka bathandiselane zirharhabele isizwe sasemzini kuzamika amadoda igazi liyabhalana ndithi buyekezwa mawethu kuba kaloku umntu kwelilizwe ngumntu ngabantu xa kulokuhlaba siyawuzuza ntoni na kuba namhlanje siphaphathela inkululeko yokufa yiloo nto ndisithi siyakwenza njani na sithi tata zami bafundisi lizwe liyonakala wangabe magqirha ningqungqele isizwe somzi kanikwenzela ntshabalala isiqalana asimanyana kweli lizwe siyaba ngabantwana bomthonyama sibe ngabantwana banephongo labawamkhulu kanakwenza isifo sakwethu sibafana takulo hlobo siyawuqhuba ngesitho sethu siyaba ngabantwana beqaye kweli lizwe yiloo nto sisithi abantwana ngamaqa lena inkolo kantu le mbewu yahlwayelo yahluba kwentshontshala yiloo nto ndithi khwanile ukhonsesibaya ihlanganisa iintloko zamadoda zomzikaxhosa isithi hlanganeleke madola mkuba kuba namhlanje igazi liyabhala